Yes, so congratulations are in order as Nina Ivy welcomes second child with husband Chris. My correct, correct people dem, no be small thing o. Nina Ivy don welcome another baby with her new husband. Yes, so, Nina, you hear? Your gist no dey ever enter Gist Lover. What is actually going on, eh? What is going on? My correct, correct people dem, una know now. Una know Nina ex-husband. Ah, wey we no even know say na her ex-husband sef. Until Nina herself come out, come go post say she don change her name o. Now come dey bear her current husband name. Na people come say, what is actually going on? Na there wey tori come dey come out, come out, come out, come out, come out o. Say till Gist Lover come enter the matter. The time wey, you know, Nina herself come out, na im Gist Lover come enter the matter. Maybe person come send the news, abi the tori to Gist Lover, I don't know. Gist Lover come dey tell us how e shele. Say this her ex-husband, abi na boyfriend sef, say they bin no even, you know, complete marriage arrangement. In fact, many, many story fly that time I do the news. Say the guy sef, e dey prison now because of rock. And Nina now wan own some of the guy things. No be small thing o. Na so the guy friends come out, come dey call Nina out. Dey call Nina out like say tomorrow and next tomorrow no dey. Say certainly the guy mama kpai. And then the guy mama na im be the guy backbone. Say Nina no even care. They talk all manner. But yeah, wetin concern Nina? Nina is living the life. She is living the life o. Their story sef just get different, different angle. Some say the relationship bin end for Nigeria. Say even the wedding sef, na Nina na im just stage the wedding. She staged the wedding, but her mother-in-law was there now. She attended the wedding. They say it was staged and Nina went to live with her auntie Bobo Tigbo. Ah, all manner of talky talky. Me, I no even know the one to even take again. Everybody just dey talk im own. Everybody just dey talk im own. But me, I just dey look say Nina dey very, very secretive. E be like say people no even know her secret. So they just dey sit down, dey assume wetin they like. You say the traditional marriage was staged, but the guy family all dey come to dey say wey the guy late mother too was there. I know say some people, you know, dey marry wife, especially all these abroad people, and they send their family members go pay everything for woman. So, my correct, correct people dem, they say even the videos wey she bin dey do with the guy was all staged so that people go think say she and the guy dey still dey. My correct, correct people, I no know. But the level there be say they say the guy don go prison now. Nina now dey married to another man wey they dey call am say Chris. Say she met the man for 2021. They date for 7 months o before they come finally pack all the knots, come tie am privately for court for United States of America. According to This Day, they say the wedding come hold for April 2022. See her here when she come go change her name to Nina Ivy Miller. But all along, wey dem say she dey married to this other guy, Tony, she no change any name. Whether they bin no actually marry o, I no know, my correct, correct people dem. I no know. I no know, honestly, because story too much for that their matter, yes. But the level there be say Nina don born second pikin now. Yes, so she don born baby for her current husband. Wow, wow, wow. That is so, so, so nice. Congratulations to Nina. All right, so una know say she bin no too dey active for social media for some weeks now. Yes, so probably, you know, she bin just dey prepare. You know, when you get belle like that now, you no go too get time, especially the day wey they video themselves, they make up, they do this one, they put. You no go too get that time like that again. Nina now just dey do her thing private o. Ah, she don too dey for controversial relationship, from Miracle to this Tony Tush. Now, she don decide to keep her husband and her marriage private. So now people just dey pour congratulation message from left, right and center. Na wow, all this our sele sele. Una go still born. Na im una dey comot go dey do liposuck, abi na wetin dem dey call am. Now wey you don born now, you go don lose shape again. Na im be say you go still go do another one. It is well o. All right, so we see fans reaction. First person say congratulations, Jerry. Second say congratulations. Third say congratulations. Fourth say congratulations. Ah, last say congratulations. Yes, so people are so so super excited for Nina Ivy. Wow, now the sex of the baby now we never know. And she just dey hide, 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 hide this. Ah ah. Even palliative, dem no hide am like this. Well, my dear, anything wey go give you peace o. Na anything wey go give you peace, na you go do. Na just how the level be. All right, so congratulations to beautiful Nina Ivy. Wish you and your son good health. Oh, I don dey call son. Like say I know whether na man she born. All the best, my dear. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.